friends jotno no phone ka hamnarok no tini ang oro phaijak bari o haini hai tamni karone phaike hamla tini yang side bokha satung naingini bagui mulai kaimani bomjang mang norok nukhana bomjang mang basai mayang doka satung naingini bagui ke yang ko donya sarmani satung nango yangkhe ke yangkha basamani mane kaham no basai tongo yang simise basai mayang donga ta satung naingini bagui ke tabo amo oro kaisa gamai buphang tongo kotoma ke gamai buphang no Tanphai hinui phaijak ke nongno bwskang tei kaham khe phunugono gamai buphang busuk tei tor iko naide friends gamai buphang tolo torya sikono haifano kuchuk tei belai nahare o satung purai ko engsal ayang mangsi pura bo mangsi kati tongsu satung yoro kwchwklai koro iko duba dupi kisa nango sarigom nangya phungom nangya ke bai ke hamchina ba buphang noromoi kui tongha ta bombai basalia mulai ke tabo amno tanani bagui kasanani onek bosor wngkha buphang kaya balogjak deher hiligui tongkha kaija mono maya wani tongkha emne ke buphang sikon phunche belai kuchuk berak bupra bo kom bai ke kaithanai wani tongkha hingke tubu khe kisa risk nawui no ma khaisinai samung omo khlai angke ani mulai pala khaklaka boni bagui omo Tanphai nani o gamai Tanphai bai khengkhe yang ko sikon mikon buphang tongo besram buphang rok aborok Tanphai bai ni ta ke nainai gana friends kaija mono maya chesta khai ke norok naitong di friends segun Bedek Tini tan naiyang hingke ani mobile camera yang mani berek langnai borok kwrui ani cameraman kwrui belai boni bagui oro berek lang thannai ta ke norok naitong di friends
Padengke friend jong tabuk norong ta kaisa phunogano ani nog gana o bari ta kaisa khaimani saya koine kaijang mane ke oro tam tam kaijang no phunogano padengke buskante norong naidi buskante naidi oro friend jong yanggong ke mosori rika mosoko somjat line line khlai ke oro hongkangke mulai rejak achai tongkha iko mane bedong nai tongkha tiko omongke mulai kufur jat o koto koto ke bwtui ngai jat sudu bwtui simi wngnai koto koto blai kom wngnai ke omko sudu mulai simi rikha daro mulai ke yanggong ke moso rikha guwar kisisa orong ke kisisa doni rejak ke yang ke khaila ko orong ke tabuk tabuk bolte oji banda kopi bwsili sarjak abono yango rwphai baksa aljak abo ke motamoti tuini bagui hingke tobab kwrwi no hinui mano no gana se sablai bai ko aboni bagui no oro kaisa tui manthogo gana o hinui no oro kaisa bari khlai reka age bo kaijang no karo tui buloni bagui subida bwla pipe bai rwkha khe dari ko o syntax ni supply sarkang ke waisa direct rima khata karo ke nok bai bo gana ni ko nok omo ke jaga tabuk wakre buphang tongmani omono bwthai thai tongo chini jibon khe ko taklai ni first bwthai wngnai ro ke bwsuk jora tui bwthai thai naigera ta wakere koi rok hain kisi misa kaijak ta ke lama bai gana naidi sini nok supply ni nok omo omke machine tongmani ta machine tongmani room supply ni ke yang ke ko naidi lama gari rok lai tongoi ko goro nai difference ong ko nok gana bono olbroi kaijak buphang phangsa ke taklai bwthai saiman je komjak katok ke motamoti bangkha no bon bagui bwthai ni bag bwthai bo kwbang blai bo kwbang bon bagui no blai bilai ko bedek bilai hilikhlai sungchawi mari bai wa taklai bo bangon hun tangke saiman che kom khata bithi o bobaro kopro bithi rejak gela bon bagui asuk darok liya tubke bango nai naidi motamoti nongna mungforo phunogana olborai friend jong tabung ke o hano kisa tanai nei yang kuthuk kisa nokla kuthuk tongo ka jaga tanai kisa lunai ta saring ni tui tuknani kisa kolomoi nagan ta kwchang gui tongkha bon bagui omo kisa tanai ne hal luwui ni nagana butor tui taniman srapta haino tanai tui tukudrop ke tei bat bai ke khana phungrogo tanan ta hingke tabuk omo tangrena na friend jong rong nai tongdi
lekha engkai friend jong kolom kha tabuk tukuina kana kolom sasak uloke kolom tehap ke kasang thane bon bagui tui tukuina kana tui tukung pore norok bai te polsa malai pherena ke kisicha nasingdi jorare deano tui tukunani tui tukung pore norok bai malai phere kasano friend jong tui tukuina kana engkai friend jong tabuk khai tui rok tukui paikha ke ri rok sungmaya kuina kha kasang hanai kenak tini nugui magana ang segun buphang bosolango kamani onek kosto kon kasaka tangi hindi agini ojon bai taono ojon onek pheri thangka ke prai 6 bosor 7 bosor hairong khana buphang ko kaya age ji kaman dasrai rogo ke onek dheri hilman daratoi kasa kaham ke kuimalia tak dengi tungabo tan buima mamulia nong nuk khana ke kaisa tamo sa phata phati deher hilikmani de bedek bosorong tan puru bedek klai puru deher pura klesa jagani buphang sara kabagi hainjak yak klais tongsu omong pala sagala khane phapa nogar ma phaisu amhai agina hai deher engka ba ukui mang khumta ke deher hiligi thangala bon bagi asuk kaimalia ta buphang ro engka friend song baheng jaka tini norok blog naithok jagui chajak khangka ba like share khaini rok tapok tai comment to khaidi chama saya norok sahodi comment khaidi ang nong comment nayo ke tai katal tongnai rok ke to subscribe kisa khaiklang di tai bell icon kisa on khaidi notification rok ji fur thangpur nungai jap ka asang friend song tini ni blog next blog o tisa kaham ke phunung da mana norok no chesta khayana ke tini jorti asang no jotno hor kaham friend song